Ayo Pak RT Oki kita sambal dua. Layang-layang terbang melayang, lalu jatuh di tangsi, jiwa bani di gambar wayang. Aduh sayang, piring pinggan sayang, piringan sayang sama ratanya. Ya kalau memang dalam selasi, kalau dalam selasi, jiwa manis di alun-alun. Aduh sayang, saya ditinggal sayang, sayang ditinggal memang apa rasanya. Ya kalau memang makanlah nasi Cimeme, saya ditinggal apa rasanya RT Lim, RT Sodong, Pak Papi. Enak ya ntar ada, Stambul Lenong ada. Iya. Iya. Iya kalau makanlah nasi, memang gak mau turun. Lemes amat ini ya. Hah? Tidur miring rasa di samping. Mau dikodok dulu apa dijangkrik? Kedalaman. Kalau terbayang-bayang. Yang dikodok apa dijangkrik sih? Di bulu mata. Biru, biru, bukanlah kain. Sedih banget. Sakit rindu bukannya main. Diterusin kagak ini, Be? Terusin lah. Ya kodok lagi atuh. Jikalau jantung hati ada di mana? Begini balik dia. Enggak, justru kalau enggak goyang urutinnya plus-plus. Sedang diturut, sedang disayang. Mana? Pak Kyong yang mana sih, Mi? Di bawah pohon jublek. Kalau bercerai muda, dia mau ngambil kagak sih? Belum. Nyabut duit. Apa rasanya? Hidup sulit, aduh sayang. Hidup sulit. Terima kasih kode di sana.